Nir malä kɛ nhiam wëë kɛn a diaal kɔn tin ba ruac liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth nhiam ni ɛnɔŋ ruacni. Ɛ banɛ ripuɔni ni tin kɔn ti lor rɔ̱diɛn ko̱dɛ kɛ liŋ banɛ kɛ liŋ kä jɛn lär ɛmɛni. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Nɛmɛ ɛ urgent information mi dee wëë kä naath diaal in kɔn tin te dhɔran kiɛ dhɔr Nuɛri. Ɛ ban ripuɔn mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ jɔwdan ca lat ti kɔn kɛ ripuɔn ti very important dee kɔn kɛ liŋ. Ripuɔn ɛ nhiam mɛ banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ, ɛ tëëkɛ lär mi ca lat. Lär mɛ kulɛ ben kä kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO tëëkɛ mi ci kɛn yath piny mɛ jiök kɛn i̱ diaal ɛnɔ, dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä. Kɔn tämɛ ala Akobo ŋuɔ̱t ɛ piny kumɛ SPLA-IO. Lɛr ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi wëë kä community Nuɛr diaal. Ca lat ɣöö mi ji̱ ram mi mɔ mi ŋo̱o̱r rɛɛk kiɛ thiec kä Akobo. Ɛnɔ kɛ ji̱ ram mi mɔ mi tek kä dilemma kiɛ ti kui̱ny da̱ŋ rɛw go̱rkɛ jɛn ɣöö ji̱n bi guic kui̱c ɛ daan ɛn ti thi̱n. Ca report mɛ ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kä ca share kä social media ni ɣöö bi kɔn diaal tekɛ ŋäc. Kɛ mi daan lɛr rɔɔdɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, muktab commissioner ɛn di̱i̱t ɛn te rɛy wi̱c kä Akobo thop kɛn information kiɛ lär mi wëë kɛn i̱ diaal kɔn ti la Nuɛri kä Akobo. Ca na jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, ciɛ go̱r ɣöö bi raan bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuk rɛw. Ti kui̱ Kiir Mayardit kä ti kui̱ Nuɛri, ca go̱r mi ji̱n Ja̱ŋ bi cuɔ̱ŋ la Ja̱ŋ, mi ji̱n Nuɛr bi cuɔ̱ŋ la Nuɛr. Ca lat ni ɣöö nɛnɛ, ɛn ram mi mɔ mi ci wëë dhɔr Kueth Makuac, okay, report dan ca nööŋ, ŋäc kɔnɛ, Kueth Makuac ɛ kuäär Nuɛri mi wal, kiɛ kuäär Akobo la commissioner, ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö jɛn ɛ former commissioner, ci mi dan ŋäc kɔnɛ. Ɛn former commissioner, ŋäc kɔn mëë ca jɛ woc ɛn ëë ca ram kɛl ca jɛ la̱th thi̱n kä kumɛ SPLA-IO. Ɛn kuäär dan ɛn kɛɛp kumɛ SPLA-IO, mëë ca wut ɛmɛ ca jɛ woc ɛn wut cɔal ɛmɛ Kueth Makuac cua jɛ la̱th guäthdɛ. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ kɛ jɛn information ɛmɛ mi ca lat ɛ mi wä kɔn ɛ liŋ ɛn tämɛ right now. Kɛ information ɛ ca lat ɛ wä nɛnɛ. Ji̱n mi ci wä dhɔr wut mi cɔal mɛ Kueth Makuac. Kuäär Akobo mëë wal. Ɛnɔ. Kä wi̱i̱ wä luny jɔk. Ɛ kɛn ɛ kui̱c dan ɛ cuŋ thi̱n ɛ kɛn ɛ kɔr rialikä ɛ wa ba ji̱ thiec kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ SPLA-IO. Mi ca ji̱ nɛn ti kɛɛl kɛ Kueth Makuac kä ji̱ ram mi go̱o̱r ɛn ɣöö luny jɔk, luny kui̱c, wa ba ji̱ thiec bä kɛ ŋuɔ̱t. Ca information mi gɔaa ca jɛ kulɛ lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Jiök kɛn naath diaal ɛn kɔn in ten wɛɛn ɛmɔ, nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kiɛ Nuäär diaal la civilian ni. Tëë ca rɔ bar kä Akobo, ɛmɛn nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ ti ŋuɔ̱t kä Akobo. Jiök kɛ yɛn wä nɛnɛ. Ta̱a̱ yɛ gua̱a̱thdan cia rɔ tɔ̱w thi̱n, ɛ kumɛ SPLA-IO lat nɛmɛ. Ta̱a̱ yɛ gua̱a̱thdan cia run tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö piny ŋuɔ̱t ɛ tëëkɛ ko̱r, ca go̱r ɛ tëëkɛ civilian mi bi ben rɛy wec kä Akobo. Ca nɛy diaal a lär ɛn ɣöö lueekɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ɛ ram ɛ ŋot gua̱a̱thdan cɛ rɔ tɔ̱w thi̱n. Mi ci rɔ tɔ̱w gua̱a̱thdan a ti thi̱n, cu wëë rɛy wec kä Akobo tɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ko̱r ŋot ɛ jaathin. A wa yɛn ba yɛ jiök kɛ tet ɛn ɣöö luɔ̱ny rɛy rɛɛk mi ci mal mi ci ben kiɛ ca jɛ clear out. Diec ni ja̱a̱n mi a kɔn wëë rɛy wec ɛ jɛn bia kulɛ luny jɔk kɛ jɔk jɔk. Nɛmɛ report dan ca lat. Mi ruac kɔn ɛ tämɛ, kuäär Akobo mëë wal ni Kueth Makuac thilɛ la lua̱ŋ. Mi ji̱ ram gi̱c ɛn ɣöö Kueth tëëkɛ lua̱ŋ right now ca la̱r i̱ ɛ jɔc. Ɛ kumɛ SPLA-IO min te rɛy wec kä Akobo ɛn tämɛ ɛn ɣöö thilɛ mi cɔal kɛ ɛ ram mi mɔ mi cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ mi bi te rɛy wec kä Akobo. A wa yɛn panykun a wa tiɛt ɛ ro̱dun. Mi tëëkɛ mi thieci. Mi tëëkɛ mi thieci puɔ̱nydu. Kä thieci jɛ kiɛ go̱r thiecdɛ. Ca ji̱ jiök ɛn ɣöö go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ruac kɛ kumɛ SPLA-IO. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ruac kɛ kumɛ SPLA-IO, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn bi mal. Yɛ kulɛ jiäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kumɛ Kiir Mayardit go̱r jɛ ɛn ɣöö däk ɛ Nuäär diaal. So kui̱c ɛmɔ ca kɔn jiök ɛn ɣöö di. Raan go̱r kui̱c ɛ da̱a̱n ɛ tëë thi̱n ɣöö cuŋ ilaŋa. Cu cuŋ ɛ ciök rɛw. I̱ ji̱n i̱ cuŋ kɛ Nuäär kä cuŋ kɛ Ja̱ŋ. Ca go̱r cuŋni la Nuäär kä kɛɛl ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n Nuäär. Ca ram mi ci tharɛ kɛ wi̱cdɛ ca jɛ go̱r ɛ kumɛ SPLA-IO. Nɛmɛ dee la jɛn. Mɛr diɛn bia ŋa̱c, ɛn kumɛ Kiir Mayardit, la dec ni diaal cakɛ juɔc raar. Cakɛ juɔc raar cikɛn ŋot wec Dɛŋ. Ce̱t mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ. Kɛ report da̱a̱n ca nöŋ. A wa kɛn cikɛ lɛ jiɛɛn. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ben kɛ jɛ ni kɛ rɛy Murleni. Wa ci kɛn la wen wi̱ni mi lo̱o̱ wä kɛ na wä kɛn kɛ päth kiɛ bikɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ thɔrbiɛli kɛ jɔwdan ca lat wa jäl kɛn kɛ thɔrbiɛli ŋuan, but ŋotdɛ wa thilɛ duɔ̱ɔ̱m bikɛ cop kɛ jɛ rɛy wec Kakoba. Ɣɔn kɛn ɛlɔ̱ŋ nɔ dee kɛ cop rɛy wec Kakoba, but cɛ nyankɛ. Kɛ dup diaal ca kɛ kɛp kä ca kɛ gɛk ɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army. Duɔ̱n ɛmɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Tëëkɛ jɔw mi ca lat rɛy wec kä Juba mi ben nyuak a yɛ kɛɛl. Nɛy ti rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ ku kɛ regret kiɛ ku kɛn duer ëëdan ëë ca lat Kiir Mayardit ku kɛn ɛ nyɔk mi nɛn kɛnɛ. Kä ram ba ruac kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ information mi ca share. Wut ɛ cual kɛ Waniga la vice president ëë ca kuanyɛ kä ca woc ɛ Kiir Mayardit kä ca nyɔk kɛ kui̱ny nyɔk. Waniga tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mi na duɔl thi̱n rɛy wec kä Juba. Tëëkɛ ruac thi̱n bä mɛn kua̱r kɔ̱kiɛn. Kɛn kɔn wek kä duŋ Waniga tëëkɛ kuäär mi ci ruac mi cɔal a Kuɔl Dit ɔr a Kuɔl. Wut ɛmɔ jɛn cɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn i̱ duel wal diaal ba kɛ gɛk rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn i̱ South Sudan walkiɛn bi kɛn kɛ ji̱ kä traditional medicine. Ala cuk jiɛn ɛ jɛn i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kɛn wal kɔn ba ji̱ kä ko̱ thilɛ dɔɔn ɔri. Nɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ nyoth jɛn ɣöö ci party Kiir Mayardit cɛ fail. Ko bi kɛn South Sudan bi kɛn moc kɛ duel wal. Ko kɛn i̱ kɔn ti kɛ duel wal la health facility cikɛ nyiŋ kumɛ SPLM. Kɛ nyiŋ kɛ dɔɔnɔr ni kɛn ti bee wi̱c dɔ̱diɛn. Kɛ mëëdan mëë ca guic ɛn ɣöö thilɛ wal ti nööŋ kɛ rɛc ɛmɔ kä thiec kɛ luäk ɛn i̱ ti kɔn ti duel wali. Duel wal ci ɣöö ca kɛ gɛk ni ɣöö thil mi ca gɛk lät kɛn, but wal ci kuɛn ni kɛn. Ci kɛ lat ɣöö ba gɛŋ ni jɛ ko̱o̱mi ɛ malaria bi na wee kä jɛn ɛ kɔn la tɛt kɛ piny. Wal ni ti kɔn ti kä Juba mi cɛ raan mi kɛ juey ci raan ti kä Juba la raan jiɛn bɛ wee wec dɔ̱diɛn bɛ wee kä Uganda, bɛ wee kä Kenya kiɛ bɛ jiɛn bɛ wee kä Arab country kiɛ bɛ wee kä Dubai kiɛ bɛ wee bä kä Turkey kiɛ ni gua̱a̱th ɛmɔ ɛ wee kɛ ni kä India kiɛ wee kɛ kä China. Kɛn ɛ ti jɛn gua̱a̱th dan la kɛn duel wal la kɛn wi̱i̱ a ji̱k thi̱n wi̱n ɛmi. So kui̱c ɛmɔ i̱ kɛn ɛ ji̱ South Sudan i̱ kɔ̱kiɛn tin kui̱c kɛ ŋu ɛ kɛ li̱w. So ɛn ɛmɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ share ɔ kä ca lo̱k. Ɛmɛ naan ca lat ɛ kɛn ɛ ti ti. Ɛ dul kɛn ɛmɔ ci Waniga cɛ kul ruac thi̱n. Waniga jɛn ni nɛnɛ jɛn ni ŋa̱c jɛn ni ɣöö bi rik tëë kɔn tëë ti dɔɔr tëë ti na kɛ dɔɔr bikɛ thuɔ̱k mi ci na ben dee wec ɛ ca kum ɛ ca jek. Cɛ tɛm ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö South Sudan ci independent cɛ jek already kɛ 2011. But kɛ rik kɛn kɛ thuɔ̱k. Waniga ɛ jɛn ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ rik tëë kɔn tëë ri diaal ëë kɔn ɛ tuɔɔk rɔ̱diɛn dɔɔr mëë ka̱n South Sudan ka̱n ji̱ ŋa̱c ɛn dɔ̱ŋ bikɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛ daan ɛn ci na ben rɛy wec kä South Sudan kiɛ ca independent ca jek. Waniga jɛn kuäär dan ɛ guur Kiir Mayardit ce̱t mɛn Doctor Machar ɛ kuäär guur Kiir Mayardit kɛnɛ kua̱r kɔ̱kiɛn. Alo jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛn Waniga. Jɛn ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ bi riek diaal tëë kɔn tëë cuc kɔn dɔɔr kiɛ tɛ̈r kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kɛ South Sudan ɛ ka̱n South Sudan jɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ bikɛ thuɔ̱k. A jɛn ci kua̱r ci ŋot kɛ mi di̱t lo̱ckiɛn kɛ ɣöö bi kɛn kua̱r kiɛ bi kɛn kuäär bi kɛn ka̱n kiɛ bikɛ tekɛ power. Message mɛ wëë kä Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir Mayardit jɛ ram naan ci daar kɛ kuäär. Ci Doctor Machar. A jɛn inɔ thilɛ mal mi dee ben rɛy cieŋ mi da̱k do̱r thi̱n kiɛ kua do̱r kua kä target. Ci mi ŋäc yɛn a tämɛ ko̱r lɛt rɔɔdɛ lo̱ŋ kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ cɛ li̱w ɛ bä ni kɛ nɛɛkiɛn kɛn ji̱ Equatoria kɛ Waniga ran Equatoria nɛɛkiɛn bä ŋot ɛ li̱w kɛ ɛ kä ku kɛn kɛ target bä kɛ go̱r kɛn ba kɛ support ca ji̱ ɣöö ci nɛ bi support kɛ ɣöö Kiir Mayardit jɛ ramdan lo̱k ɣöö bi mal bɛ ben. Ɛmɔ cɛ la rual. Ɛn jɔw mɛ mi ca lat ɛ Waniga ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi rik bikɛ thuɔ̱k. Cɛ rɛy da̱a̱n kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ mi ŋuɔ̱n a rɛy ruɔ̱p ɣöö dɔ̱ŋ bɛ thuɔ̱k ba jɛn inɔ cɛ bi gul thuɔ̱k ɛn mi ce̱tkɛ ni mɛ. Thon ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ ca go̱r yɛn tëë mal mi dee ben. Ci mi la kɔn a lat. Dualɛ ɛ ko̱ ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat. Jɛn the reason da̱a̱n ɛn nɛn kɔn Kiir Mayardit näk kɛ näk jɛ. Ɛ banɛ jek kä report dɔ̱diɛn kä lɛr kɔ̱kiɛn kɔn bi ben ɛn bia tekɛ mal, bye bye.